បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងដែរដែលចូលមកទស្សនាវីដេឥឡូវនៅក្នុងឆានែល បាទហើយវត្តនេះហៅវត្តដំបូកក្នុងដែលស្ថិតនៅក្នុងឃុំលវីស្រុកបវរខេត្តបាត់ដំបងបាទហើយយកបាទបច្ច័យទៅគឺបច្ច័យពុទ្ធបរិស័ទបាទបងប្អូនដែលរស់នៅឯនេះសមុទ្របាទគឺសូមអានឈ្មោះតែម្ដងបាទគឺបាទលោកជេតឈឹមស្រីកងសុនចំនួន 300 ដុល្លារលោកយាយកងហុំចំនួន 50 ដុល្លារបានគាត់ចូលរួមកសាងសមិទ្ធផលផ្សេងៗក្នុងវត្ត បាទយើងនៅមានទៀតបងប្អូនបាទគឺពុទ្ធបរិស័ទនៅខាងនេះសមុទ្រឯណោះបាទឥឡូវបន្តទៀតគឺពុទ្ធបរិស័ទរស់នៅក្រុងលូវែលម៉ាសាជូសេតសហរដ្ឋអាមេរិកបានចូលរួមកសាងវត្តនេះហៅវត្តដំបូកក្នុងនោះសរុបគឺចំនួន 300 ដុល្លារបាទគឺលោកពូវិជ្ជាជននិងអ្នកមីងរ៉ានីអ៊ុំហៅម៉ៅយ៉ាត់អ្នកមីងគឹមសុងអ៊ុំបាទគាត់បានសរុបទាំងពីរបាទទាំងពីរគឺចំនួន 300 ដុល្លារបាទឥឡូវខ្ញុំបន្តទៀត គឺពុទ្ធបរិស័ទរស់នៅក្រៅប្រទេសបាទបានចូលរួមកសាងវត្តនេះហៅវត្តដំបូកក្នុងចំនួន 300 ដុល្លារលោកពូមនីរាជនិងអ្នកមីងឆុងងាន់ព្រមទាំងបាទកូនចៅនឹង 50 ដុល្លារបាទគឺសរុបបច្ច័យមកគឺ 350 ដុល្លារហើយបច្ច័យ 350 ដុល្លារបែងចែកជាពីរបាទគឺសម្រាប់ចូលរួមចាក់ដីបាទ 175 ដុល្លារនិង 175 ដុល្លារទៀតសម្រាប់ចូលរួមកសាង្បោតនេះបងប្អូនតែខ្ញុំកំពុងតែបង្ហាញហ្នឹងបាទនេះបាទនេះនឹងព្រះនឹងដង្ហែមកនៅថ្ងៃទី 3 ខាងមុខនេះបងប្អូនបាទឡើងថ្ងៃទី 1 ហើយបងប្អូនបាទនេះនៅនេះព្រះមិនតែមួយអង្គទេតែរឿងងឹតបងប្អូនក៏សាកកងថ្ងៃគេណាបាទនេះព្រះនឹងរៀបយកមកដាក់តាមនេះបងប្អូនបាទហើយលោកទៅចាក់ដីថ្មីថ្មីទៀតនោះខាងទៅចាក់ដីទៀតអត់តពេញល្អទេបងប្អូន អញ្ចឹងខ្ញុំយកបច្ច័យគឺបាទ3សម្បត់បងប្អូន3ហើយតាមរយៈសម្បត្តិនោះបាទឥឡូវខ្ញុំទៅរកលេខគ្រូចៅអធិការតែម្ដងដើម្បីប្រគេនបច្ច័យបាទគឺស្លាតឆាន់បងប្អូនបាទស្លាតឆាន់នេះតោះចាក់ពេញល្អទេបងប្អូនខដប់នេះអត់តពេញទេហាមកខដប់នេះចិត្តបងប្អូនឆ្លៅអត់តចាក់ចាក់ទៅផ្លូវដើរចូលសិនខ្លាចលេខមកទៀតអីវាវល់មុំ ចូលទៅសាឡាឆាន់ដល់អូឡើយទៅចាក់ដែរបងប្អូនដីទៅចាក់ចិត្តសាឡាឆាន់ដែរដីកាក់ថ្មីដីក្រហមល្អណាស់អូអត់តឈូសទៅតាថ្នាដីដីក្រហមល្អអ มาตบตึกสัตว์ชีพมันจะปล่อยโจลได้ครับพวกนี้จึงก็ต้องเก็บใจสร้างตำดอง จำตัวโปรพี่โลกบางคนแล้วยังมาบ้านจุนโปรเด้จำตัวโปรพี่โลกแต่ละดองจุนโปรขนาดไหนมาเรายังดาวอะไรก็ตายเกินปัจจัยก็ตายแต่ละดอง món ăn cho một cái
mình mới khơi nhỏ ta ô xâm tình luân phô đoàn nhận nhôm phát rây thương ốc đàn nào thả rật ảm rây phô nhôm cả nà xa phiếp chú mục hồi tư cụ chào ả thị ca hay có chú mục hồi cũng nạ cam ca cha xâm rạp vượt tân đi hà vật bộ khổng thường mù phô đòi thay nè nguyên nhận nhôm phát rây nào thả rật ảm rây ô các bạn đã nhầm phẩm dù vô cho tụ cái cháy đừng bay chỗ luôn chúng này có sang vật thân đi hay vật bục nóng nóng lúc của miền chui chạy đây hay là có sang hay có chiếc bằng to tổ tiết ní có dùng với cả nạt mà phía có sông rê niêm cũng sông rê niêm sọc rõ sông rê niêm sọc rõ của chuẩn nên nấu cao vật tế các bạn đã nhầm nấu cho tụ cái cháy chỗ rúm vật tân đi hào vật tân bố khăn ông tướng mùn phố tì môi miên bụt tổ bò rà sát rô nâu krong lô lông bệnh thôi là krong lông bệnh mình lô vèl lé krong lô vèl krong lô vèl mát xa chụp xếp bụt tổ bò rà sát nâu krong lô vèl mát xa chụp xếp hạ rất ảm rịnh bàn chô ruộm có sang vật thân đi hay vật thân bộ khốn nóng sở rộp bạch chay chùm nuôn bay rồi đổ là lộc bù vệch chát dôn nâng nệm mình ra tì ra ni ạ hộ ta nệm mình ra ni ôm là hào màu giặt áo màu giác nhà mình kim sông nhà mình kim sông ôm cái nào nhà mình kim sông ôm hay có chia phần to tổ tiết hay có chia phần to tổ tiết hay put tổ bò ra sát chua nâu cao tổ tế ban chô ruộm có sang vật tả ni hào vật đồng bộ khăn ống miền lục phu xà ruồn miền lục phú xa ruồn riêng nâng nhẹ mình chăn tì nâm prôm chẳng cồn cháu bấy rồi đồ lá lục phú mần nì riêng nâng nhẹ mình chồng ngăn nhẹ mình chồng ngăn prôm tiếng cồn cháu hà sập đồ lá xa rộp chay bây rồi 50 đô la chết chứa pi chô ruộm cỏ sáng cô chô ruộm cỏ sáng bột chúm nuôn 170 đô la rồi chất pram một ta 175 đô la chô ruộm chạy đây 175 đô la ồ, hãy cơ chia bằng to thật tiết cứ miên bút tỏ bò ra sẵn ruộm nâu krau của tê ban chô ruộm có sang vật tân đi hà vật đồng bộ khăn ông mối miền lộp chết châm hả chết châm nâng nghệ sầy còn xuân còn xuân nâng nghệ sầy còn xuân hả chùm nuốn bay rối đô la lộp dây còn húm chúm nuôn 50 đô la ồ kia bằng to có nhóm prakarana thma phiếp có xôn và sạch tì phô ồ bò vò xua xa đầy ồ là mà chắc sạch thịa mà chắc tiên là nâu khao vật tế thằng ồ xôm ồ nhôm bàn chụp vật tế tên nâng sạch đầy sọc chùm rớn công miên chùm ngư trong cắt ở vây mộ biên biên bàn lời ồ chô vật tế tên nâng vật phút vật thơ vật sáng vật ăn chôi trô truông hay chụp sầm bắt thằng lái bay vào ca miền sầm bắt mà nu sầm bắt tê vào đá sầm bắt phiền thì phiền hay nhận nhôm cho xây vật na nâu sầm bắt na nâu phô na có sông bàn sầm rạch đôi tạch đầy vật na phô sông ạ nông mô tê ni là sát thu ta chắc ta à chủ nhiệm phiên niêm của ta không hay nhôm tất cả na nế thì vì cú chào ạ thị ca vật tân ni hà vật tầm bộ khăn ông tân niêm chuồng đường ồ, niềm chuồng đướn ban
có sang bột, có sang bột mùi non đôi miền tự tưng nó cũng buồn mệt hà sập đôi nó đập pí chạm lòng xế cứ bàn ru cho hơi lòng xế cái nào tới thùng bố lưng chỉnh chiêng còn nó tới thùng bố lưng chỉnh chiêng đừng thôi bần to hãy bàn sự thi triệt là một phi nhân nhôm pro phê tầng ốc tăng phi chạm đây khẳng chương một tuần bột thì khẳng lệnh một tuần bột hãy chạm một bà viên vượt đi ốc chấm nôn của môi rồi lan nhôm tất cả là mà phép của sông thư tại đây ấm no o và quân nhận nhôm cho xây nó thả rớt tổ sông bỏ nhôm thằng o bàn chụp tiết thân tại đây sốc chấm rơn có môi miên chúng ngư đồng cắt đá vây một biên biên bàn lời bố sông ạ nó bột tên đi cho đừng gây ta cho nếu nẹ đây lực ta bây giờ khả chát rụng mày một nó sqoan đấy ô con prang prang khả nà nàng ạ đây ô hãy chia có xe có sông sông biểu nêu nương sôm chấm riệp đo lục răng của lục răng ní như thà ban tụt tu ru khơi nhai bố khơi nhai tem chân ban chụp sầm lên nghiệp tiêu tê chân ban chụp sầm lên nghiệp tiêu tê trong chụp đấy thế ở miền ở ca chấm mơ cana chấm cana chụp rồi ồ bờ miền ở ca nương ai chụp chụp facebook chấm oi côn khăn youtube cất chụp oi chụp facebook thà tàu ai chụp hơi chào tất cả vật tư nha vật tư bok nong chân nha vật tư bok tva chào lúc ta scorpion cọt tay bok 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 chui một hơi đây mi thớ nâu phải thì mà rồi thế đó đừng tập bay như thế này ô cái nào cái lộ á cái lộ thế này tỉnh cái nào là ngay mà lan tập bơm lá của ta này mới lan bơm bơm lá pu và cam khơi nhớ chui ta phong trong nhầm chọc facebook mua của ta rồi mới lan cái phần bơm đô la thế là ngay mình ấy thế chắc chừng hai pre hai tí bay người ta ngày toàn hai pre vô mà đã ngày tí bay cái nào trong miền pre ai lúc ta mình trông ca chiêu đã tên là phi ông ấy thế đấy bởi nó bởi bờ dương lý dây tấu bởi bàn nhận nhôm trò xây nâu thả đợt ảm rích bàn chùi tương ó phẩm bầy à phẩm bầy cái nà trong miền khoai thì đó lúc ta phẩm bầy bỏ ăn để trâu ca dương trâu ca bỏ ăn bởi nhị piên bởi nhị piên bàn tạm đơn đê để dương trâu ca thằng khánh bỏ ăn trông bát trâu ca trờn là trâu ca bỏ mạng ông bỏ ăn trông bát trâu đại tàn thủng chiêng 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 bột ní khẩm ăn cái này prám tôi đạp ông khẩn trương đã xong khang đã xong khang khang cào rồi ta đã khang cào chơi chung ăn thua từ bố ở đây ở đây thì nên đã lòng họ đã lòng đã lòng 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 như thầm đài lòng thế lòng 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 để lòng ồ chừng mà miên kê tròn xuống nó thằng ta lòng lòng chặt cái nào lòng anh nó có ăn chô chơi mố nhưng đã đề chơi mố nhưng cứ lòng bằng như thế bằng như thế bằng như thế bằng ta bằng anh nó ăn tận đông bằng mà này mùi ăn tầm lấy buồn rồi hạ sập ấy anh này một rồi hai mà rồi rồi pet rồi pet ăn thòng kịch trả bát viện chùa này mai vô à trả bát thì mốt con nà nâng đồ mốt thì con nà nâng chứng miền cái su con nà chứng trầu ca pleh mà màn ăn thì mà trầu ca chớn mà khang trầm đập ăn thì nó chứng sa đập ăn sa trung bát ăn ta ăn trung bát anh nói chứ thưa dân vô đã muốn rồi gọi thưa bọt hỏi thế thưa bọt sần thưa bọt sần nó rồi thưa bọt dù đấy ta rồi thưa bọt dù đấy thế mà dân vô mất ta vô mà từng coi từng kịp tỏ ăn chù tam đi sần thế khán nào ta chứ mà bên nào thì tối dân chạy dân chạy này dân chạy chỉ chỉ hỏi mẹ dân chạy chỉ dân chạy chỉ bà lăng khán nào chỉ bà lăng rồi dân chạy chỉ bà lăng thấm mấy ở ban thấm vàng mà mệt mùi khán nào nó ngay pro mà khang trăm ông cái nào phụ nữ sau cao cái trái thật kho xuống là tham lục trò ca bởi hệ tiết đó trò ca bởi hệ này trò ca bởi hệ cái nào ông trông bát đi ông trông bát cái nào trăm mà khang trăm chứ nó đọc ông tiết ông bổn trong chùa hôn bàn mà khang trăm ông cái nào chịp xe dây ta ta để trong chiều bởi hệ đạn nó vọt vọt tập bột nóng lâu nhầm màu xua lâu hết lúc mình xong thì cả phát đọc ông tiết mà cứ ông trông bát đã sau khang khang cao bởi tay lúc thua lòng đã bị lơ đã lòng chặt cái nào lòng chặt nữa chặt đấy tiết đồng ta sai ông tiết à thế à nu việc việc trao gần việc thâu gần thế việc nó thu trai ra trai thực tế nó lòng tiền tiền lòng tiền tôi dương cầm nát thay hai cái tịt bay chẳng lo đó
ngày tí bấy đấy thằng hé cậu là nên ngày tí mùi ấy nó sẽ khan sai nhỉ chuyện ngày ngày tí mùi thằng là pi ngày tiền thằng là khan sai mong pi hay đấy đi ở kia rư bò chén thằng là đấy ở kia rệt cho một lên lắng mà mình thân ban bật cái bạch nâu nè lắng thế mà cần là cào chỉ cào chỉ sân ô cào cào sân nó nào cào cào chỉ cào chỉ sân thằng là cả chỉ cầu chân sân chạm đòn rồi bật bạch nứng lên mà số lên chiên nó kỳ vô lần lần nó quên pi rồi mà rồi nó mà rồi tặng o bước nó pe nó quên pi rồi lá mà bồn lấy mà quên pi rồi lá mà thả chúng ta tập cả cầu sân thì cho anh nó cả cầu nó trong bật đi bàn ra đúng mày phải bỏ chành bỏ khát pi đòn bỏ khát na bờ nuôi dừng ruột rồi bật thay thế bao nhiêu ôm tôi thấy cật miên từ thiên chiên mà chả cất chui cháu đặt dừng đặt đặt một lần nữa nhưng thôi từ tưng pi tợ phần đôi thời chỉ pram tợ đó đặt chúng một cất không được là từ lại đồng pi mà pon mà rối mà quên pi rối xua chiêng người ta xua chiêng xua chiêng mà pon pi rối mà quên pi rối cho à tình bọt bò nhở tê bọt bò nó lưu dương tiền ô cho xua chiêng được na là chú chiêu mà còn biết đó cho à chú nó là kê độ mà ca chú bông thì ồ bông thì đúng không một đồi và riêng xin mong hay không chừng cân là nên là tấm bóng sạch ồ à bông bó kê bông bó kê cân lăng kê ồ cân lăng kê mà còn bị rồi mà còn bị rồi cái dù mà chạm nó nâng này cả cái dù mà cái dù bông kê một thường được lên ồ chừng vừa sao cho má nó ta chẳng đây vừa à bộ à ca chú đưa cho má được tình xin mong tình ở đấy ồ thật rồi tập mình để phong phong thay chiêng này, vừa để thay chiêng này, cái vô thay này phải bật kê thằng rồi trong nâu trong bên rồi bay rồi ấy bèm, vậy ai? Ồ, anh ấy vừa là phải, anh ấy chiêng nó khả nào ta? Chiêng riêng màu bì sử nó, sử à? À chiêng mập mập thì màu, cái thưa ta năng ăn được, ê, ní từ lăng chay, ồ, bà lăng chay, được lăng chay, ấy tăng còn nu tăng oi tăng o nó cái này cù, ồ, cái tăng cù tăng o, cù này muốn nghe. Ok cái cu nó cái cu đưa thà cái dây à anh ấy còn tập bật các bài chưa cần tập bật các bài mà quan pi rồi chiều này quan pi rồi tại cầm nú nó đang kia à cu nó tiếng và tiếng nông mà tiếng tiếng say rừng của về rừng đo chuyện đọ chơi hay rừng của ông của sốt của hồ đỏ của ông về đi tiền nú cần đang tại cái chiều thì đọ tận lại riêng của màn thế riêng cần bằng còn chiều còn là nó riêng còn chiều sân còn chiều thì về miền mà sông này muốn khơi pi rồi sẽ tập mà cái đấy bao nhiêu ta mà cái đấy về mà cái đấy về miền rồi ạ đây gì cất chiếc lôi á mình tận đằng thì ở tận đằng ồ chẳng mơ cất chiếc lôi tranh sân màn dương ngạn cần cất thì cái đấy về những coi ẹt mà phây nữa con à những coi ẹt mà phây cái nông mà cái đấy về miền hà sập ẹt con à đôi khi đấy về coi ẹt mà phây về trâu mà cái đấy nó về lần đòn mà rồi ẹt chừng mà tiền về nó miền tụi mà sập lật với cái nông mà sập lật mà đông nó pi bản ờ oh, bị bạt nè mặt lực bị bạt ật mặt lực bị bạt đối bạt thì sợ nó bao vô điều bạt vậy vậy nó bạt thế bất cứ gì sợ tập ngon nó bị man rồi man cái đấy ta thế đôi khi bị buồn rồi cái đấy giá thông đấy ta thế về trôn ờ trôn cái nào trôn rồi đấy cái nào bốn rồi cái đấy bởi dương kích chỉ cái đấy thêm đá với tập pi rồi xe sập cái đấy thế ồ nó khốn đúng thế đó là dương kích ở đây coi ăn mà thấy ban vừa lâu buồn rồi anh cái kích đúng chẳng đấy cái khó ăn nó thế anh bên kích đúng thì dương oi cái phơi nó dương oi cái coi ăn đập ồ cái nào được đơn là pi nhất cái nào tao ấy coi ăn mà thấy à chứ nhưng mà cái đấy nó viên miên với ông mà rồi ăn rồi ép trong một ép nó về pi bạt về sma mơ mà rồi về sma là pi pòn mà phay mơn á pi pòn bạt hả trong tả bờ mà rồi ép mình pi mà rồi ép pi pèn cái nào mình pi pòn pi pèn bậc cực chụp trận đồ lá và hai chỉ chồ hà sập anh nó lôi khmai á đồng tả dương dây lôi pi bạt lôi khmai lôi bạt có đôi ta lôi khmai này ấy tả pi lôi bạt với miếng tùy á thế mình đang thấy phần là chiên cái thà hà sập la chiêng cho hòa mọc cà rế á cà rế anh còn thay tinh như tinh ớt đấy anh nâu xi măng nâu sạch lưỡi dương đúng không cái nào nâu xi măng nó sạch thay chiêng thiết với chồ
sách chiến kế chiến về kết ngày cái này chứ mấy chỗ và chỗ đằng chật hà học sập lá mà cái đấy học chiến này chặt đây phải phần nội cái này tôi xin mong tôi sạch phong cái này chúng su hai tất cả miền đại cái trong chỗ rùm chỗ ấy chiến kỳ kết ngày cái này chiến kỳ kết ngày chiến dân vô ăn vô sơn thế dùng vô tạo bồn địa đi cái này tạo bồn địa đi đi sập đó dùng thư đi vô có mùi địa có mùi địa phần là có mùi địa bên là thi crom thi lử cái này crom đấy thì thi đùi là à lớn si thông à crom à lớn thì si trầm đọc liền cái này nó xua ó sải rừng hay cũng mọi bên này xua cái nào hồi nói à lớn thì si trầm đọc anh ấy đào lô co ăn co hai bàn cụ tiếng cầm nụ bàn tiếng cầm nụ bàn rất rất pre hay đã thao chiếu nó cứ prạ đọc ăn tiền pre thùng bàn ăn thùng bàn là sao cao cái này thằng cào nó mà chạ sạp rút mà co và lằng rập là vô vô ăn vô đặt cào rồi rừng chạ sạp ôi rừng pu sơn lá cái này tao ăn xua rừng côn pu sơn lá nó nên bên chiên thơm. Đây bây giờ tân cái gì cần là những đại chỉ cần đo hạt son sấn. Nó còn là lư dân bên nào để đây như việc cặp nền rồi dù bùn tối nhưng còn còn là nó dương mạnh còn bàn này. Giờ còn đại đây. Đây lâu lâu nó dương mạnh thưa bàn ta này. Thưa bàn như chơi. Dương với thưa vì mình sạch đó trong thưa sạch rồi đó trong lại chung một khi được ấy. Thưa ở tân sạch thế ở tân lò thế nấu. Còn trong chăm đo hay chỉ đây. Đây bây dương vô sạch rồi dương chi thằng lột thằng trâu mà ai. Lúc dân cò, dân cò em cũng tới dân cái nhà đề, dân nhà đề dạ bộ phần này. Con nào nó cái thứ. Đề đúng, cái tấu cái mà đơm nó kia. Kia bồn rồi hà sập bạc, nó nâng thảo kinh chế trạng đồ lá nâng phẩm mạng. Đồ lá với đó, bây giờ chỗ đọc lá chiếng không ta? Bà hai bà nói. Cắt bạc mà đám nó với cắt bàn pì á, pì đám không ta? Bàn tê, à. Bà đi. Mà đám bà môi mét không ta? Bà môi mét, bây mét nó để đạc cửa đấy, lấy. Ê, bây mẹ nạc lấy được ta khắp buồn á. Ê, ạ tôi lấy à, lấy từ, làm từ ôi kì. Mà ta, ê, bây mẹ đâm đăng đấy cho mơ mơ. Ăn phốt ra bùn là. Con này cho mơ sân mơ, mơ toàn đăng. Tôi khi xua con này đấy, nâng bùn phương nữa. Mà ta thơ. Mà đâm đúng, bà bây đâm bàn pì. Ờ, bây đâm bàn pì. Bây đâm bàn pì, dừng cắt dừng co, dừng co, dừng co ép ở buồn. Mà mẹ thì mơ, dừng con đồn tịnh mơ ăn nó bàn. Con này. Bùn mẹ. Chừng phương số lá chắc. Xong nàng khó máu. Phương sổ lá mình đã chọn ốc mình đi bà bà này. Lâu lúc ta vô lại lâu trong xua bà này ốc ôn là chô. Và là chô phương sổ lá trong chô rùm khó sang bọt đó tiết ai để tổng bán lúc lúc chạy tu sạp sân. Khơi. Buôn rồi. Buôn rồi cái đấy. Buôn rồi cái đấy phản tập tiền. Buôn rồi cái đấy. Con à. Việc pi rồi xe sắp. Mà khan đó là dừng vô một đoạn bộ thì pi giờ tấu vậy. Trâu đục. Rồi, trong này ở trại chờ nó lùi chờ nó ngồi thử khôi vừa chả. Đập từ mướn. Một đứt là khôi cho là tây. Đập từ mướn là cho là tây. Và tục thơm, hơi bật. Xa mấy cái miền là hiện tập bịt. À thông thông chanh ngồi mà cù thế này. Ồ, bùa. Và lắm đã khơi nhờ ta. Đấy, ớt khơi chứ. Phải nói. Vì mình nâu nâng từ đằng. Mình nâng lang tàu ọt. Thế mẹ này là phải là con bà lăng phê hả? Nè. Thế bà bà nấu ra sát thế à sát thế này. Thế tao na rồi bà. Bà nấu. Sao tao cả tự. Bà bắt là cao xa mạnh mình lịch. Hai cả tự lịch tao hay rọt hai tao na bà. Bà bắt. Bọn. Chứng bọn ngày tì bụ. Không nạt được ngày tì. Vô ngày tì bụ nó tì pram được sao thật. Khai bày. Rạch nhìn cho ấy. Rạch vô ngày sau ngày tức phụ thiệt xe. Thế là cho. Đồ ta thơm hộp thăm ra thôi. Mà hộp dương thơm mà đà thì ơ chà chà nó không phùm bừng tổ khang tạm cồng viên ồ khả nà bừng tổ khang khang cồng viên kịch vô cồng viên nó mà cồng nó mà tiết mà chân ăn tấu hay dương đà rùng tấu miên tổ xong tấu khả nà phê xịa bởi ấy dương tinh màu khang ồ phê xịa môn phê xong mà ông tổng ổ sợ ta ta vô xam sợ bây vật xam sợ bây vật mà ông mà vật nhưng mà ông mà vật ở cha mùi ồ vật về xam sợ bây vì đang học sập à chẳng tra cha phong học tra cha phong học cùng mùi hay dừng mình tra nó mang cái con con làm tra nó tiếp rồi dừng nó sọc sải này này dừng thơ mồ hôi bài pi bài cái tiệt đó khi vật nạ tật sốt nó có lô co sang được cái khi ép mà nạ đấy nạ tật thu một friend này lô vật nạ sốt có lô từng cọp lằng cái nào
chim co bằng lăng được bề đạn luôn nó khinh phong phong người đã này chim được bề đạn đấy nào thân nạn thật sốt bướm được lồng thuyền họ là bị bay vươn đô la hơi thơm lồng thuyền mùi rồi và dưỡng bậc bậc pi mươn đô la rồi tập pi đo pi mươn không ta bậc lồng thuyền mối tay thứ à lồng thuyền nó ở bùn vườn đô la ở nơi xu chiêng hay toàn số chiêng nè số hơi số số chiêng thì dùng bốn phần một lòng thuyền một lòng thuyền một bốn một phần pi bốn phần là nhưng thơ thì lòng thuyền tham đa cả na cả na thơ thơ dùng sát có bị ót thơ cả na thơ ấy bây giờ co sang số một tập học một bọn ấy hỏi chán dạng tiền mà mùi nó tiền nó bị đánh mà rong thơ tệ tức vì mình che sro cả na đó hỡi cứ cái tập ạ một ngày hay một ngày tiếp thôi rung chăm ta tức sọ pê ná và tình đề giả đọc buôn đã thông thông vô mô thư khâu chôn đi hỏi sử dụng đó không bao giờ nào chí viên ngay mà bà chí viên môn đi thì mô tả chôn là đi bà nà nà bà mà chết thần xoăn lùi đi bà tam đặt mà thơ vô tà rối vì ỏ mà chết thần lê tàu nà chết tàu tay chiên phong chừng chừng hiền pi lứt nà tàu cam một co phong tốt đẹp phong tốt sạch tốt mò phong đấy chạy đấy nữa ó thật có mùi rồi này chạy đây có mùi rồi nó miền nhôm nỏm lên đấy là cất chui tăng phì và xa mình nó cất chui chui bột phong chui chạy đây phong cái nào chui bột phong chạy đây phong mà chạy thật cọp lịa lịa tân ôi ra đừng ghê chăm ta ôi đấng đứa chạy sâu ca đó cái nào chạy thật sông ngắm đó là phê la đã trạm mà đó chấp hoa chành đồ chạy đạn cái là đạn quan chất bên người ta này nấu đi mà là nấu mà lọt này lọt đi mà tạ xem ăn mướt cho mà rồi rưới cho mà rồi hà sập lòng là ăn mục nó chả chả gì ăn mục này mục la chan cái là đạn ngon đạn đây đạn đi lấy la chan này ra này đồi bạn đồi thế mình nói thế tôi dương miền ruộng miền nội thời thế khai tập về kia ngoài về lịch tập trôn đó pưng nó tập nó mùi hơi đã rung nó còn đỏ đỏ đi phần tóc tập về bón đã rung chất bọt trong mình bọt chất bọt này nó phần tóc là nằm sloy nó phần tóc này phần tiệt phần ấy mà lên nó rõ rồi nó đã đài nói đã rung là phô phê hà nội chẳng phê là để đi mà ôi thì đồi với cứ mua mà đi trả rung nhà chú không đi chạ vô đó đấy bà thơ bà lăng thơ mày vậy đó lần đó, cái nào, thèm, đâu ấy, đập chánh, thì chánh nó dựng à, xoàn chánh đó dựng cò một lần đôi lần đường đó, còn sắt tấm bê như con đây mà rồi chỉ nằm trên khôi thế, rồi chỉ nằm trên khôi thế, ở đây thế cái nào, tập anh ấy người ta xua, làm về, là, chứ là từ tạc ra ra đấy, đâm ư, con đấy mà, lấy nhủ. Nè dù tao chạm lôi lan tìm. Nè cái này tao chạm lôi lan. À nè chạm lôi một thứ đúng gì. Thật bất nhiên lùi cái đạc cả xe. Nè bóng bó này. Phía lâu ta dù rồi. Rồi chờ ngay. Cả nàng cái nông bán dù đấy cả nàng. Tao kháng bó lọc tiệt. Bó lọc cái bên Australia kịp nhà lôi cả nàng bán phây là đấy. Australia gặp sao con mau vì Australia nó gặp sao con thợ bon ngày tìm bùn môi tìm phơi đi. Đâu cái này trên cái sân thọt mờ cái nào tiếc. Ông nó trên cái hàng rào đi sân. Ấy dầu. Ba ngày giờ toàn chạm bon. Chưa biết ông chọn về trai du thế bon. Du đá biết ông đấy kiếm. Cúi dậy cho một độ ta là du bảo ông hoàn khơi bạn sẽ đạp ấy. Mà chắc các bạn bị chơi lên bạc xong và ở khôn mà làm nó khôn đó nó khôn để nó nói đi xe mọt để dành đất nhà thảo ca tạm dạng cho bạn nó mà cho rùm có sang nữ vật tân đi hà vật tập bộ nó đối chiếu vật xe xe nhưng chun mà ông nói đó bọn ôn chiếc bọt không ai để mình chiếc việc phát hạt nữa mà hãy chắc chắn mặt xong có rụp chun bố bọn ôn tặng ở khía xong mà miền sọc phìp ló tân nam anh chụp tay sọc sọc vạt phìp tam phlâu rốc xì tụt tụt tiền miền bán chụp nâu bột tụt bột tiền lai buồn phá cá cứ dụ văn nạ sọc hạ bật lệ bật lệ phiền nẹ cầm mây tiền tiền lai mà chân vịt ốc chống qua sông mình chạp trai tâm lai hông bốn mà tại sao là nghĩa cho hông bốn chẳng bình nhạp tờ kháng bỏ lọc tiết mà cứ đầm bây tờ chụp nẹ mình gọt màu bị kháng này đi xe mọt đá cứ kháng tê Australia mà
còn ban nhà nhà mình nhà hàng Australia còn ban nhà Thái Bình Dương tạm diện nhà mình nhà máu nắng chấm bún và phải là ở trong trước khi ông Trâu Châu còn hai con đang mình phơi cảm thị bọn nhà hàng bảo lão ngày tìm mùi tìm phấn hai bầy đấy bạn chẳng còn là bạn thân nhẹ thân ông trong làm bầy tật thọt tật thiệp trong cảm thị bọn phòng đại bạn chúng tôi ông trong bà xong một chọc tay tập này không bốn bà xong một con bà xong chúng điểm lìa.